Kutuba meɗen ɗimmo, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahi waliyus salihin. En yetti Allah tabaraka wa taala giɗo moƴƴuɓe ɓen. Dege tun a woni aade moƴƴuɗo, anndu Allah tabaraka wa taala ko giɗo ma, anndu Allah tabaraka wa taala ko partenaire ma. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin wa sallama taslima. Ibadallah, toujours, jiyaaɓe Allah tooliiɓe ka terrain Kenende Plateau ɗo, wonaa ɓe Kaabele ɓen mi noddi, wonaa ɓe Baylo Baya mi noddi, wonaa ɓe Maamu Ñagara mi noddi, wonaa ɓe Falisade, wonaa ɓe Tondon mi noddi. Ɓe Allah hoddiri yo toolo ɗo kala ka ɓe iwri e aduna. Kutuba on noddi on. Ibadallah, rahala Ramadan wa shahida alaykum fi ta'ati aw fil ma'asi. Fahani'an lilladhina ijtahadu fi salati tarawih wa fi ihya'i layali al-ashri al-awakhir min Ramadan. Suumayee yehi, ndu yaadani en e témoignage. Alaa mo ndu seedaaki goɗɗum e hoore mum. Ko imma hara ndu seedii moƴƴi ɗi waɗɗaa ka nder suumayee. Imma hara ndu seedii bonɗi ko waɗɗaa ka nder suumayee, yo ka seedo ma. Si tawii ndu ko seedeyaagal ko moƴƴi ndu yaadan ma, hiɗa anndi. Wa kana al insanu ala nafsihi basira. Allah inni ka Alqur'aana, neɗɗo no anndi hoore mum. Min anndaa ma, kono hiɗa anndi hoore ma. On anndaa lan, kono miɗo anndi hoore am. Si tawii ndu ko bonɗi seedani ma, ko ɗum ndu yaadi e mum, ɗum kadi haray hiɗa anndi. Si ko moƴƴi e to ɓeydaa jokkintinaa moƴƴi moƴƴi. Si ko bonɗi e to waɗaa kaffaara. Hey! Maadaama a naataali, a maayaali, ko golluɗaa golle bonɗe woo e aduna naatugol yiite, naatugol aljanna laawanaaki ma. Ko wonɗaa bonɗo, crimineljo, maadaama a maayaali, naatugol aljanna laawaaki. Maadaama kadi ko wonɗaa aaden moƴƴo, feewuɗo, kelɗuɗo woo, maadaama a maayaali, wallahi haray ɗon kadi naatugol yiite laawaaki. Goɗɗo warii wonkiiji 99. Kulol Allah ari ka ɓernde makko. He, taw kon to mi tawoyta Allah. Ɓee ɗoo fof kadi ko hoore tooñe. Ɓe wi'aa mo, ɓe waɗaa mo. O yehi ka karamokoojo. Aaden mo tanƴini, ko faamuɗo diina, kono jaka, ko ɓorniiɗo tun conci diina, no jooɗii, no jaaboo lannde, jaka maraa ganndal, ganndun tugusun ko poson. Ɗun non alaa wowlireede, fii wota wakkilo ɓe heɓaa kun ganndun togosun. Kono si ɗa anndi ganndun maa kun ko togosun, waɗu hoore maa ka tambiiɗo kartun hun no yeeyude, ka on ɗon waɗi hoore mun ɗon e junngo ɓe magasinji ɓen. Haray ko ɗun woni ko toraɗaa jeejaɗaa. O lanndii karamokoojo on, on wi'i, "Allahu akbar, subhanallah." Wonkiiji 99 e hoore tooña, an tuubu ɓuya alanaa mo, ah, bon, c'est bon, je vais compléter le 100. O yaltini laɓi ɗin, o tacci leggal karamoko en, hoore ustaas en, o ɓakkintini ton. Maintenant, c'est complété 100, c'est fini. Ba min mi anndi lanni bonde goɗɗo ko yooloto ko haa kadi fotti ɗon, hannde kadi ko yo yiltondir. Yon mi yo mi yiltondir, lanni haala alaa. Hoore karamoko en picciti to haa ɓutti. Mais toujours Allah no hoddiray mo tuubugol. O yehi ka karamokoojo goo kadi. Tawi non ko karamokoojo, tawi kadi ko ganndo. O lanndii on, o inni, "Ma laka bit tawba, ko honɗun sakkoto ma e tuubuubuyee?" Alaa bonnere nde goɗɗo bonnataa o ronka tuubude, Allah jaɓana mo. O holli mo statut no tuubirta, no jeyaa mo yo wi'u e ndii leydi ɗoo, o yaha e ndii leydi too. O hewtoyaali leydi ka o yahata ɗon, o maayi ko raɓɓiɗi kon ka laawol, ko raɓɓiɗi kon e alaa lanninde qissa on, o woni aaden yaafaaɗo. Ko nii oo ɗoo wi'eteeɗo Fayrus, ko oo ɗon anndi woni ko wari Bappa Hamza. Hari ko keefeero, hari ko maccuɗo goɗɗo. On inni, "Si a waranii lan Hamza, Bappa Nelaaɗo, haray mi rinɗinii ma, tu es libre. Haray a wonii maccuɗo, a yuwii maccuɗo à partir de ɗon." O wakkili, o huuli, objectif makko fof no o warira mo. O wari Bappa Hamza. Wallahi, o seekiti mo kadi. O ƴetti yoga e tere makko, o yehi o jonnoyi fulamusuujo makko, ɗun woni debbo pullo, pullo makko, o yehi o jonnoyi. Mais o naati ka diina, o wakkili, o darii kadi, o wayri Musaylamatul Kaddaab, ɓurɗo bonde ka hoore leydi ɗoo, si wonii Ibliisa feƴƴii ka mofte meɗen, parce que hari oo ɗoo darike déclaré wonde kanko ko o nelaaɗo. O wari oo ɗoo. O dari o inni, "Alhamdulillah, si tawii mi wariino ɓurɗo moƴƴude e mofte ɗen ɓaawo nelaaɗo, awa hannde kadi mi warii ɓurɗo bonde e tagoore nden ɓaawo Ibliisa." Tawi ɗun ɗoo wonii kafaara ɗun ɗaa. Haray ta gooto décourage. En fof tuuboytoɗen ka Allah tabaaraka wa taala. Jokkintinen moƴƴi. Haray maloore woodanii ɓee ɗoo waɗuɓe qiyamul layl ka balɗe 10 sakkitoro ɗoo. Ɗun ko teddungal wi'ay ɓe waɗataa qiyamul layl. وفي بذل العرف والإيثار للآدميين. Haray non funsugol moƴƴereeji ɗin e labaaɗi ɗin e kelɗuɗi ɗin wonande yimɓe, wonande tagoore nden, moƴƴere wonani ɓee ɗoo. نظر الله إليهم وإلى أعمالهم فسيجزيهم في الدنيا خيرا وسعادة وبدخول بر الريان. Ɓee ɗoo moƴƴiiɓe e yimɓe ɓen e nder nduu ɗoo lewru, Allah tabaaraka wa taala yoɓiray ɓe aljanna aduna e laahara. Allah yoɓiray ɓe maloore e polgal aduna e laahara. Allah yoɓiray ɓe naatiroygol ɓe e ngal ɗoo dambugal wi'eteengal Rayyaana ka aljanna. Naatirtaa e maggal so wonaa oo ɓen. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: في الجنة باب يقال الريان يدخله الصائمون لا يدخله غيرهم. Dambugal no ka aljanna, e nder dambuɗe aljanna ɗen jeetati, no ton wi'eteengal Rayyan, ngal ɗon ko hooruɓe ɓen tun naatirta e maggal. Hay gooto naatirtaa ɗon si wonaa hooruɓe. Si ɓe naatii ɓe gaynii, hannde kadi ko ombeteengal. أخي المسلم, musiɗɗo an julɗo gorko, musiɗɗo an julɗo debbo, عليك بقيام الليل كما هو دأبك في رمضان. Haray konte waɗugol qiyaamul layl. Nani, wano waɗirnoɗaa non e suumayee feƴƴuɗo, wota koppo. اجعله دأبك ما دمت حيا وصحيح البدن وقادرا عليه. Waɗu waɗugol qiyaamul layli mbooka ma, waɗu ɗum aada ma, nani, fii suumayee maayi, ma daama hiɗa selli, hiɗa waawi waɗugol daragol waɗa qiyaamul layli ka nder saamburu ma, ka nder salon ma, en tant que hiɗa selli. فإنه دأب الصالحين. Anndu ko laawol yimɓe moƴƴuɓe ɓen non. وقربه إلى الله تعالى. Haray ko ɗum woni ko neɗɗo julɗo ɓattorta ka Allah. وتكفير للسيئات. Waɗugol qiyaamul layli ko ɗum ɗoo woni ko montirtee bakkaatu. ومنهاة عن الإثم. Ko ɗum ɗoo woni ko montirtee bakkaatu. ومطردة للداء عن الجسد. Waɗugol qiyaamul layli ñawnday goɗɗo. Waɗugol qiyaamul layli raɗoto ñabbeeli e ɓanndu, raɗoto Ibliisa e nder ɓanndu. Sa woni waɗoowo qiyaamul layli, anndi ko sport moolanaaɗo non. Soono kala hiɗa sujji, hiɗa waɗi rukuu. Waɗɗo qiyaamul layli, juulɗo darɗe nayi, mo fota wa doguɗo kilo 2 leydi. Mi yeeto on. Haray ɗum ko sport moolanaaɗo non, ɗum ko cellal moolanaaɗum non. Yo en anndu kadi وتوفير سعادة فيما بقي من العمر. Ɗum ko ko hebbinta, yaññata maloore maaɗa nden e nder ngurndan maaɗa, وجلب الخيرات, ko ko pooɗanay ma moƴƴereeji, والبركة, e barkeeji, في الذرية, ka jurriya ma. Haray ko ɗum woni kutuba meɗen on. Haray nde yollita seeɗa fii ko yowondiri kon e muudooji ɗin. Muudooji ɗin, yimɓe ɓen hitaande kala ɓe lanndoto ene muudo ko kilo jelu, si ko mbuuɗi ko jelu. A sikkay ɗum ko ko variyata, ma a sikkay hari rowani ɓe alaa ɗon. دائما وأبدا, ko wi'etee kon muudo ko kilo 2 e feccere, nendi maaro, ma nendi foññe, ma kaaba piitaaɗe, ma ɗum ko ɗum woni muutiri, ma ngawri unaandi haa laaɓi, ma ɗum kilo 2 e feccere tamaro, ma ɗum kilo 2 e feccere conndi ɓira, ko waɗetee kon, fenndetee kon kosan, ma ko yaretee kon ka kafe. Ko ɗii ɗoo abadan, njuuri e moƴƴugol mum, ɓaataa kilo 2 e feccere okkaa goɗɗo sella. Teewu e sattude, ko mi soodiri teewu ko 45 000 hanki. Ɗum ɗon e sattude, a yahataa innaa ɗon ɗa waɗande ɗon goɗɗo kilo 2 e demi marsa. Haray ko gootel e ɗii ɗaa, لا يبدل، لا يزيد ولا ينقص. Ɗi ɓeydetaake, ɗi ɗuydetaake, diina Islaam wonaa constitution. Si tawii ɗum feƴƴi, haray si tawii kala ittoowo mbuuɗi, haray hitaande hikka nden ko 13 750 francs woni fii hoore wootere. Muudo ko yo yaltine si ruƴƴoyee, luutondirii e layya. Layya ko yo ruƴƴe si tawi, ko ɗum woni, ko yo ruƴƴe si ittee. Muudo ko yo itte si ruƴƴee, layya ko yo ruƴƴe si ittee. Si ɗum feƴƴii, miɗo kondana en tant que imam. Miɗo kondana, miɗo wulla, miɗo yurmina, miɗo haɗa ko ɓee ɗoo députéɓe meɗen voti ka Assemblée nationale. Wi'ugol gorko gooto ko yo jombu debbo gooto, wo sellataa ka gorko gooto jomba sonnaaɓe ɗiɗo. Abdullahi Kala, min mi kondanii ɗum ɗoo. Ɓay tun ko ɓe julɓe, hara mi torike ɓe wota ɓe waɗu constitution anti-constitution. Allah tabaraka wa taala waɗi sariya mum on, waɗi constitution muɗum on. Madama kamɓe député ɓe nder ton, ko ɓe 95 ma 98% de musulman, wota ɓe jaɓu waɗugol sariya contre sariya Allah on. Mi noddii ɓe, mi torike ɓe, mi jeejii ɓe e yiltitagol sariya on. Si wonaa ɗum, sariya Allah gooto si yeebaama, no wona sabu yo Allah lettu leydi. Haray mi torike ɓe yiltitagol e anila ɓay kala ko goɗɗo golli kadi himo waawi bonnotude. Haray ko ɗum woni ko mi torii ɓe, mi jeejii ɓe. Haray ko kutuba meɗen on, si tawi ɗum feƴƴii, hiɗen waɗde du'a. Wallahi, hiɗen weltani yeesooɓe meɗen ɓen ka diina, quartier Kenende. Hiɗen weltani yeesooɓe meɗen ɓen ka dawla. Fali ko ɗoo mo darani en darnde chef quartier, mo darani en darnde maire commune. Enen ɗoo en anndaa maire fayda, en anndaa chef quartier, sabu ko o darani ke, mo darani kadi haajuuji jokkere enɗan ɗin. En weltanike mo. Si ɗum feƴƴii, Colonel Jibril, kamɓe wonani en sabu yo ɗi courantji aru. Wallahi, fewndo courant huɓɓata kawre fello Kenende, tawi buy e men miijaano ɗum. Haray sabu doole sabuuji moƴƴi e doole ko ɓe heɓi kon haa ɓe waawi en heɓande ɗii ɗoo kuuranji. Yo Allah ɓeydan ɓe doole ɗen, ɓeydana ɓe darnde nden ka laamu. Yo Allah hokku ɓe kadi sabuuji moƴƴi no ɓe wonirana en kadi sabu ndiyan SEG, e no ɓe wonirana en sabu kadi e tarawooji hara ko TP, no ɓe wonirana en kadi sabu écoleji publique, ya ilahal awwalina wal akhirin. Denndaangal mawɓe ɓen fow, haray fow weltanaama, eɗen torondira jogagol fayɓe ɓen, wota gooto cuyni payko mum, yahu toroɗaa, yahu toroɗaa fii sabilillah, yahu toroɗaa salmafo. Ta gooto cuyno. Ella alaa yo kun toro, kono ta taw hara ko an mawɗo on tigi déclare. Jooni non, eɗen puusude ɓiɓɓe men ɓen toragol nokkeeli ɗiɗi. Si jiwo jombaama, ko enen tigi yi'ata jiwɓe men ɓen yo ɓe yahu ɓe toro gore jomba 100 000, 100 000, si naa jomba yaata. On va supprimer ça. Haray toŋen ɗum, ko wano non eɗen puusude paykoy men koy toroyagol. Jooɗo ɗon, ay kaari kan heɓi 5000, ay kaari kan heɓi 2000. Porokoso, an jooɗo ɗon wota yaw. Kaari en kamɓe ɓe yawno ɗo haa kenen de, an ko haɗa hattoɗaa. A cuynii mo yo yaw, neeɓataa sina Allah faabi, o yaha o majjoya, fuɗɗitoɗaa yawgol jooni kadi ka radio rural, ka yawgol radio e ɗuma, e FM, wona kadi e halfinagol e yoɓugol communiquéji. Wal iyadu billahi, yo Allah dandu en. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام أنتم بخير. Yo Allah jaɓan en denndaangal golleeli moƴƴi ko waɗɗen kon. Muudo ɓoytuɗe, yo Allah jaɓan en. Koorka ko horuɗen, yo Allah jaɓan en. Qiyamul layl e salatu tarawih e julɗe farilla e sunanu rawatib e salatu duha ko waɗan en, yo Allah jaɓan en. En torki Allah tabaraka wa taala, Alqur'aana ko jannguɗen, yo Allah jaɓan en. Fere ko waɗɗen fii conci julde, ko holtinɗen hoore men enen tigi taw, e ko holtinɗen ɓeynguure men, yo Allah waɗan en sadaka jaɓaaɗo. Ko holtinɗen mawɓe men, yo Allah waɗan en sadaka jaɓaaɗo, yo Allah on ɓeydan en. Ñiiri julde e sugule e sunna kadi ko ɗum ɓutti en kon fere, yo Allah on jaɓan en. Ko nelduɗen mawɓe men e yiɓɓe men e sabuuji men, yo Allah tabaraka wa taala on jaɓan en. Yo Allah ɓeydu waɗde barki e juulirde meɗen iidi nden ɗo. Allah e juulirde iidi tati nayi joyi yalte e nde. Hara ko hoore pottal, hara wonaa hoore hawre. Ya ilahal awwalina wal akhirin. Yo Allah barke quartier men on kenen nde. Kuuranji men ɗi yo Allah moƴƴintin ɗi. Menen ka gaɗa caangol meɗen wulliti kuuranji ɗi no feebuli, meɗen yoɓude facture. Kono non congélateur ji amen e clim ji amen alaa gollude. Haray wonɓe ɓen sabu kuuranji ɗin heɓi. E kañum monsieur Fariko, mi hewtinii ɓe nden ɗon toɓɓere, yo ɓe anndu menen lebbi nayi ni, meɗen yoɓude facture, kono clim alaa gollude, suuma e dari haa maayi. Menen ko glace men woni suude, men watti ɗum e sookeeje maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Ko yowirangol woni ko yowtirtee. Yo Allah waɗa en ɓeyda en doole kuuranji ɗi. Yo Allah okkor en ndiyan sec. Yo Allah okkor en école ji publique. Yo Allah okkor en laptaarji publique. Yo Allah okkor en CMS e police e gendarme. Hara ko aynay ɓen, hiway ɓen, wonaa puttinotooɓe, ya ilahal awwalina wal akhirin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. No tummbondirɗen ni ka teeren ɗo, yo Allah tummbinir en ni ka jannatul firdausil aala. Argol men ngo, yo Allah ɗum wontin ɗum bakkaatu. Hootugol ngo, yo Allah waɗu windi ɗum baraaji. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.